Kāre anō kia pēnei rawa te nui o Te Matatini i ōna tau katoa, nā konā anō hoki i whakarahitia ake ngā rā o te whakataetae o Te Matatini o Te Kāhui Maunga ā tērā tau i te whā ki te rima rā. Inarā hoki, 55 ngā kapa ka tū. Tērā hoki te whakapae, ka eke te maha o ngā kaitautoko ki tua o Tāwauwau. I te whakamānutanga o Te Matatini o Te Kāhui Maunga a Mārena Mane i te rā nei, ā, ko tāna he toro atu hoki ki waenganui i te hapori me te iwi ki te rapu ake he aha koia te rautaki e manaaki ai rātou i te tini me te mano. Te matatini o te kāhui maunga, he kāhui tupua, he kāhui wairua. I ngā marama kua taha ake nei, e whakarite ana te hau kāinga kia tae mai te tini me te mano ki te matatini ki te kāhui maunga. 30 tau te roa mai o te tūnga whakamutunga, nō reira kua, kua rite mātou te kāhui maunga katoa, ā, kei te tino, ā, harikoa rawa atu te ngākau. Ka tū anō te pōhiri o Te Matatini hei te marama o Pēpuere ā tērā tau. Roto i ngā marama kua tīmata ngā whakaharatau mō te pōhiri, nōku tētehi waanga o te mau rākau me te rākau āpai he kawe, koina tāku e kohaina ki te kaupapa nui. Ana, ka hoki ngā mahara ki a Huirangi Waikerepuru mā, ngā kaiurungi o te rohe nei. Anō nei koia ko Mereiwa, Broughton, ko rātou mā ko Te Anatipa, nā rātou anō i tapa te ingoa ki runga ki tēnei rohe ko Te Kāhui Maunga, he kāhui wairua ina hoki ko ngā poropiti o tēnei takiwā o Te Hauāuru. Hei tā te hau kāinga o Te Kāhui Maunga, he nui noa atu ngā wāhi noho hōpuni kei muri i te ātamira, kei te wāhi rēhi hōiho. He maha tonu te kōrero a Tā Hiriwini, maha tonu ngā wāhi noho ki konei kāre e tino rukuhia i tēnei wā. Inā hoki rā ko tēnei te wiki o te reo Māori, hei tā Heruini Parata, he rangatira ake nei ko te reo Māori. Taku oati mō tēnei tau mō Te Matatini, kia whakatō i te wairua o ō tātou mātua tīpuna i roto i ngā kōhungahunga, i roto i ngā whānau, kia warowaro te reo i roto i ō tātou kāinga, i ō tātou wāhi mahi. I te rangi nei i puta ngā tīkiti mō Te Matatini ki te Kāhui Mounga, 2000 ngā tīkiti i hokona roto i te haora kotahi. Mārena Mane, Te Karere.